Hola YouTube, hoy les traigo efectos de sonido para sus videos loquendos o de lo que sea. Empecemos, el link está en la descripción del video. Pondré los sonidos uno por uno. Empecemos. All right, here goes.
Bueno, hay más sonidos pero no los pondré todos porque si no esto se va a alargar demasiado. Bueno, adiós.